Tamni bagwi tini yakung yak khaui lukurok bai kok swngsajakna kwlaikha. Mohammad Akhtar Hussain mungwi. Bo tamo sikok de eba kheba dakat de? Patimung patikha Korbuk hangkoro. Kok khe obtwi hai koktwmani bisingtwi sawi manmani raida chaya bai musukni baniya khlainairok Belonia phaisingni Korbuk phaising phailaimani fine tanjakya hwnwi kharmani paithago lukurok kirima singsa khe malkhung chalokmani nukha hwnkhe no mwthagwi rwkha. Romkha Mohammad Akhtar Hussain mungwi khoroksa malkhung mothornaino. Koktwmani bisingtwi sai manmani khe obtwi hai raida chayani bisingtwi musukni baniya khlaio dal bidal haste Tripura kwplwngwino o Mohammad Akhtar Hussain no khobwi boni dol. Tini talbum talni kokti salni jorao manjagwi rwkha Korbuk hangkoro. Koktwmani bisingtwi sawi manmani khe borok Korbuk twi kwlaino musuk lairwnai ayang nar Bangladesho. O thaio kok kwbangmano kok tongwi tongo. Bahai khlaiwi BSF tongtwtwi Bangladeshni baniya wngwi tong. Rohornai hinkhe Belonia twibo rohorwi mano. Phiyaba tamni bagwi Korbuk sub division twi kwlai musuk twi phaina nang? Hinkhe o thaio srai sraino musukni baniya haste Tripura kwplwngo baniya khlaijakmani hai khlaino baniya thwngjagwi tongo Korbuk hatini musuk tei Nutun Bazar hatini musukrokbo ahaino. আমরা যদি চোর না হয়, বাদ বাকি দাও। তুমি যদি বালা মানুষ, চোর যদি না হয়, কিলে বাগছে কও? কি ড্রাইভার? ড্রাইভার নিজে সন্দেহ আছে, নিজে সন্দেহ আছে দেখে তার বাগতাছে, তার মানে চোর। এ চোর স্বীকার করে না কি রে? আমরা দুজন আছিলাম ড্রাইভার অ্যাসিস্ট্যান্ট। ড্রাইভারের নাম কি? ড্রাইভারের নাম হচ্ছে ইসলাম হোসেন। তা তোমার নাম? আমার নাম আক্তার হোসেন। বাড়ি কই? বাড়ি জামজুড়ি। আর দাওয়ান বাল খাবতে। এই গাড়ি আগে কয়বার কেস আছিল ক? হ্যাঁ? এই গাড়ি কয়বার কেস আছিল? কি কেস না? এই কি কেস না? এখানে কেস আছে, আমরা বাইর করছি। কি কেস না? তিনটা কেস আছে। আমবাসা একবার চালান কাটছে এই নাম্বার দিয়া। হ্যাঁ, সব জায়গাটায়। লালছড়া একবার চালান কাটছে। তো মিছা কথা কিলা কও? আগরতলা। না, না, এটা তো গাড়ির মালিক, এটাকে আমি আর কইতে পারিনি। কই কই গেছে?